Ipi kasei nom pen ham tile, tuni tuhun a chutobanga phat um theina dinga, amun tina panmun ahin la, hiche mipi ho chung mama chu akipah um e. Ajeh chu ipi ham tile, kichenna hihen lang, ipi kibolna hihen lang hijongle, mipi umlou le hin, bou ki um thei lou na. Chung pan, hiche kiti hen lang hile, hiche Malaysia ti hile koima jouse, ji le cha nei te hen lang hijongle, gollhang nu a hen lang hijongle, akoima jouse, in lang ilou lang ding le, eima tum tah a, koima hetlou a, akiboi khop cheh ti. Tuni tu phat tobanga, chutobanga hung theina ding ti hi, mi khat cheh a dinga hi, abaina lou na. Chule tuni kasei nom a hin, thil langa houbung lamkai lang hihen lang hijongle, KWS, worship service a hung jao jouse hihen lang hile, pastor, chule houbung upa, chule mipi te jouse chunga kipana kahin phong masa in chule, hiche, kanaonu le katupa chunga jong, aben jong kipana kahin phong e. Chule tuni tuhun a dinga, hiche tohna thamna dinga, amun tin cheh a, chutobang khat a jao, chutobang khat a bol theina ding ti hi, Malaysia dinmun a dinga abai lou na. Hin akoima cheh chunga kipana kahin phong masa in chule, tun ken kasei ding jong tam be pon, atam pon kati na chu ajeh chu ipi ham tile, sei ding ti hi tun, hiche a, upa lang ho hen lang hijongle, houbung lang ho hen lang hijongle, seisa hin, tamtah seichai hi, pui ti hi, hoisen, sang thei hen lang hile, kamchang khat toh hin, huai a ti hin na, chong kasei nom e chule, tua, tuni tu tabanga, tabanga kei jong ginchat lou pia kahung thei hi, kanaonu ding hen lang le, katupa ding hen lang hijongle, kei a dinga, nu le pa chunga, nu le pa lhenga, thu le la kaseina hi, tuni apanna penpen hin, machang pi u kanei lou ham vanga, chutobanga kei a dinga, ka first na, ka first, nu tang pa tanga, hiche monu mopa, mo chunga, thu le la kasei ti hi, min, sana kan kai, napi kati thei na tak lou tu. Kei a dinga jong, hiche kei a dinga jong, nikho pha tah ahin. Chule tuni hi Easter Sunday kiti, Pakai Jesu thoni toh jong akitoh chet ahin. Eiho dinga itahsan na pi pen un, eiho Christian te a dinga, tuni ni loupi tah ahin, chutobang ni, phat hoi, phat hoi, chule, kasei nop khat a chun ipi ham tile, responsibility na, kei sei nop pen chu responsibility hin tin, hiche kasei masang chun, chuba hung jao, sopi unaote jong, kei in thei jong, in thei lou jong khan te, ajeh chu kei Malaysia kum kasot tah vang, ei min a chu kei, na kimu kei na. Huchun kei kamin hi ahile, Thangjachan ahin, kakho chu ahile, Burma gam, Khongkhan, Chin State, Thingpil langa hung kaitou, kaitou le, Thingpil Hingjang, Site chu le, Khongkhan kilung tin tu langa hi nang le, Khampat pan in, gari lam hung tin na, kamun chu chu ahin. Dilim toh kakinaina hon thu kisei hen lang hile, ama hi apa chu ken Palenthang kati hin na, Palenthang, ka Palenthang, Palenthang, Palenthang kati hin. Ama pa chu ken pa kati hi jin, kei chu nom le la hen lang hile, u pa kahi. In, chiang in. Chule, insunga dinga tahtah ti hen lang hile, kei jong chutobanga thu le la sei ding ding kahi pon ahi ding na. Hiche Malaysia dinga ti hen lang hile, asopi unau a dinga keima kinai pen kahi tah jeh a ken kahin sei in. Khatvei langa chu, nao in, u Chin, ipi hen lang hijongle nangin kei lang pat a thu nahin sei ding ahi ti kha. O, ipi hen lang hijongle, nang a dinga committee chanpi, dip cha cha, i dip in pung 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 la sa, kinga pi tua, nikho tah tah hung ja, ipi hen lang hijongle, kisei thei hen lang, kisei thei hen lang hijongle, hin jil lam ta veng. In, huchi ma bang hin, khatvei a, in langa na kihoupi thei nam, nu kong het koi la khong kha ram pen ti. Net um. Ama mu kom khat hin kinei na. Net um lou, na nu le pa te i ding wa kihoupi thei. Oi ba, khatvei a, nao ding lou. Hiche, ken jong kagel gel a, sopi unau jong la um in, doh thei ding khat ni jong la um hi ta jin kati. Ginchat lou bia nu chun, nu jam ding chun, Molpi pat a, naote hon, ma kong ding bola chena ba, Molpi pat a nu khat te. Um dam na man tia ka dam ne. Naonu i ni ding teng le, den ku ni teng le, kei, thusei ding kahi. In lang pat a bai ha ding pin, nan nei bang pi, na sei ko mam kati. U Chin pi pian nai jong le, nangma ba tu lang pat a, um nei, tin, nangma ba pha phan bol tan, kei hon ba ngai le, ka kihou na ba chu, masanga chu le. Ipi pian nai jong le, athupi pen na, especially, hiche, houbung mite le, mipi le, Pathen mai a chun, hiche kichenna na. Me, hiche, nabol lungthim un, hiche nabol teitei un, hiche chu kavailah u ahi. Hiche bang cha tun tua hi hoisel a chai ti kai ti kong in na. Chong thangvah in chule, Inpipa hi US a, Bosco ka pang jong, ka bang pi nasei ngam kati. Aman jong sei, thupi pen a mihem kichenna iti hi, hahsatna hihen lang jong, nopna hihen lang jong, tampi, minu mipa dinmun ahi tan, hoisel a, nungkei a, hoisel a, date kila ta hung kichen khom thupi, chule, Chenlou jam ni thu jong, seina chun, ati lu dam ta vin tin ban a len sa ta hen, chu, lu jam in kan pai hai na. Kati nopna chu kei chu, ken kasei thei jong kong sei nge ti hen lang le. Nu le pa te le, ni le gam te ho, sa lu le ho, thei ka ken, ka khut thei na su lu na ve na le, ka khut ka ka. Chule, tun chapa um thei lou vangin, kamai a um ni le gam hen lang le, kong ka da um. Kanu nei le, apa kanu nei kanu jong le, amani kichenna jal jing jong, kipah nau vinte, tin jong, chu, thu hoisel na jahsang kati, kei, nangni jeh a jong ken, nu le pa henga thu kan sei theina ahi jeh in, kei jong, vang kachan ma bangin, nangni a dingin jong, vang kapu ta ahi na, ken kei pa ahi chun. Kei seinom chi, cha kasei chu ahile, Inpipa, nu ka ani, just panan kan pai ha le, chu nu kan panan nu pa na, Jamlin i pai ha chu kan sharing in tin. Chule ken kan pai ha nu pa pian chule, mihem khat iti hi, mihem khat hen lang jong le, nu Pakai hen lang jong le, ji le cha kha, society sung khat hen lang le, bul pai kha hen lang le, mihem hina toh kidoh la na. Mihem hina toh doh la hi responsibility kiti hi chi. Responsibility ti khat a, compound kisem lang le, tong pian nu jong, tong pian nu a jong la kisei thei. Alang khat kisem lang jong le, town khan, town ju, town khan nu na. Mihem khat a dinga chi thupi kasa. Katina chu ipi ham tile, mi a tan phai lang jong le, lang khat a phat lou le chun chong chu, ajing chu. Chu pha, nu le pa ka hen lang jong le, mihem hina toh doh la, hiche katina hi, leiset a hi, laisia hi, responsibility, tong pian nu na. Makhat bou bou, kibol la hi le, alang khat pana, mi in kibol le, mi in kibol la bol ding. Chu pana kihet thim na hi lang jong le, kingailut na hi lang jong le, ipi pi hen lang jong le, leiset a dinga hi, chi responsibility, tong pian nu, kijabolna na, jam ti le, pe u, choi responsibility kasa. Nu Pakai hen lang le, tilai hen lang le, olong la hen lang le, numei kiti, bimo takpung chu a, in nga dinga kigel sa na. Ei ba tu ka ya chi to. Numei pasal na ko kilo, ong be. Wona na, tong sum ki che, kati ka, amai mudan to na. Upa khanglai te to, ani to, khang to na. Responsibility. Chu pana town, yumu town khan mu, lang in kisei kiten lang. Makhat bou bou hen lang jong le, se nai bol a, phat nai bol hen lang jong le. Aphat nai bol le, aphat na kai le, se nai bol, se na kai le. Ai, chi di, ai, ba chu, mihem khat iti hi, responsibility tong pian nu, equilibrium na, pian lang. Chi thupi. Ahinla, chi thupi, ya tan thupi tian lang jong le, responsibility, athupi kiti hen lang jong le, Pathen nei kilou ahi jong le, hui lung chu na. Hin, achaina kasei ding a, ipi kasei ding ham ti le pen. Mihem hi ta jin, ken kihahsatna hen lang le, kihom thim ding, responsibility nei thim ding chu pana, mihem hi ta jin, kihinna jong, kihin louna jong um ding. Ina ni jong ding, inui khom ni jong ding na. Hiche, hiche hi ta jeh chu, ni le nui khom ding, dan ta khom ding, hoisel a, kan pu jang thei ding na. Chu, chu thupi penpen ahin, achaina chun kasei nom pen ti. Mihem ijat an, ijat lang, ijat an, them lang, mulpi, kampat a, hiche mul hi, kihi lou kin power nei hen lang jong le, Bible chunga sei ba. Mihem kiti hi ngailutna um lou ahi, ajing. Na, hiche ngailutna um pat a, hung um ti le, Pathen pan ma hi. Chia le, Pathen kichatna in, pilna chihna kipatna hi, ti na ba. Mihem khat hi, asit hun a, asit, aphat hun a, aphat ba, hiche chu leitung nei na jong na. Ei banga chu, Pathen chunga kingai mi chu, Pathen jabol mi chu, i hen lang hi le, sepai nei. Kitho lo, kitho. Hiche para, adang di na ina ti, tu, nidang lai banga, upa khang lai banga, circle bang tu, thu sei le pui na. Tulai hi, kipa thun, kol pen sei lang hi le, kol pan ka sei lang le. Che lo kit ka la na. Thanksgiving kal ahi tah a, mihem jouse a hi, hoisel a kipana thu, ichena ipana jouse a kipana thu sei ding. Hoisel ka mo che Facebook a nang viral chu, ani nun, anaonu chu ahahna. Kei chu le, napa tin machai ti lung ti ba, kei, kakipa pa kum kipa lou, am pia, kimo pa pa kum, ti ta ba. Hiche ka ngaito na, ka gel na, ka sa na. Hoi sung na masot na hi na, hoi na nu sa na, na palai le na hi na hi jo. Kipana am hi na hi na kipa. Ajeh chu ipi ham ti, kipana hi, kan sa na hi, kidam na hi, kun sa na pa hu na hi, to pana, jin le leng hung le jong, pai mu ding hen hi koi. Najipa gol pai, business pi ho hen nang ya, to kom pi ho hen nang ki, pai mu pi bang nang hin chu, koi, najipa jong, mai ba lu na, ang pai leng, gol pai, mai ba lu, chi ta na, ni mi chu, in ka chu sia, ki pa thi de chu, ha ba. Ti ka na, iti hen nang jong le, danai am hen nang jong le, nunni am hen nang jong le, na kipa jing ni, na. Isen nang le, ka chu sei thei lou, na ka la, bon kai o khai nang le. Kichan kitang ka ti tunia hung jao thei, houbung mite jouse le, akoima chet jouse chunga, ka kipana kahin phonin, Easter Sunday phatthei nabonpi uvin, na chunga kipa hen tin, ka sei ding hichan, tang ka ti. Amen.